Næsta morgun, mánudaginn 24. maí 1784, leggja drengirnir af stað upp krossdalinn, án þess að fá nokkuð að borða. Þeir vona að í dalnum sé hvönn svo þeir geti fengið sér hvannarót. Mansi þekkir svæðið og þeir ganga upp með fram ánni. Það hífandi rok. Brátt arka þeir upp brúnan mel á einum stað snýr mansi sér við til að horfa yfir eyjarnar og súlurnar í fjarska nyrst í breiðdalnum. Hamrabeltin halla inn til landsins. Hafið heiðblátt, útsýnið fagurt. Ásgeir Hvítaskáld á Egilsstöðum hefur skrifað skáldsögu byggða á sannsögulegum atburðum morðið í Naphorni og síðustu aftökuna á Austurlandi sem framfór árið 1786, þar sem ólæs fáfróður 23 ára gamall maður var hálshöggvinn og notu til þess bitlaus exi. Hér í fjöllunum eru fullt af sögum og ég rakst á þessa sögu þessa stráka þar sem einn var hálshöggvinn á Eskifirði 1786 og mér fannst lýsingin á þessum dreng ekkert svona skemmtileg, hann var, fékk mér neikvæða image greinlega hérna en svo sá ég þessa sögu aftur á öðrum stað og þá var hann öðruvísi. Og svo sá ég einhverstaðar að hérna sem böðullinn neitaði hálshöggvinn. Þá fyrir að spyrja sjálfum mig af hverju. Og síðan sem var ég enn þriðju útgáfuna og þá ákvað ég að gera mín eigin útgáfa sem sögu sko. Því að þetta er sem þrístrákar sem strúka á ristaböndum á Íslandi. Á þessu tíma var hann bara barna þrælkun og ekkert annað. Og þeir ákveða að hérna gerast útilegumenn og lifa á náttúrunni og vita af einhverjum helli hérna upp í þessu Naphorni sem er ekstra hérna upp í fjallinu. Reyndar eru búin að spotta hennar hellir, það er hann að saga. Og þarna klifra þeir upp og eru í skjóli þar sem enginn getur sótt á eða neitt. En á leiðinu þá borðar einn þeirra úldin hest. Nei, þú borðar þetta ekki, segir Mansi. Ég vil bara skoða hvort það sé heilugur biti, segir Sveinn og bægir flugunum frá. Æ, segir Gunnar og grípur fyrir vitin og kúast. Láttu þetta vera, segir Mansi og gengur burt með Gunnari. Sveinn veður ofan í lækin. Hungrið togar í hann. Hann flettir skinni ofan af slepjulegu kjötinu sem laust frá beininu. Hann sér heillegan vöðva á læri hestsins sem hann getur auðveldlega slitið frá. Eftir smá umhugsun stenst hann ekki mátið og leggur sér kjötið til munns. Það mjúkt undir tönn en klíugjarnt. Og hann verður ofsalega veikur og lasin og þeir eru hræddur hann alltaf muni fara til byggð og kjafta frá felustanum þar þeir skera úr honum tunguna. Í framhaldi því myrða er hann. Og mín saga fjallar svo það af hverju aðalpersónan játar á sig þennan verknað. Það svolítið sérstu sagði. Og ég byrjaði að skrifa þetta sem leikrit. Og ég er búin að vera 4 ár með þetta hérna í heilanum. Og leikritið virkaði ekkit almennilega, þannig að ég ákvaði að skrifa skáldsögu. Og þá get ég lýst öllu miklu betur. Þá kemur allt veðurfærið, öll fjöllin og öll náttúran og allt það sem er að borða og hungrið og allt saman. Og þá finnst mér miklu skemmtilegri útgáfa af sögunni að hafa þetta sem skáldsögu. Þetta er byggt á sannsögulegum atburðum, þetta átti sér stað. Er þetta saga sem að fólk þekkir? Já, hér þekkir fólk þessa sögu, sérstaklega á Breiðdalsvík og þar í kring. Mm-hmm. Af hverju? Af því að þetta er bara rétt þar við og þetta er alltaf mjög átakanleg saga. Margir þekkja þessa sögu, já. Sko, lýsingin á þessu aftöku er alveg hræðileg. Og lýsir því hvað þessar aftökur voru orðnar úreltar, að má segja þannig. Og þessi strákur var 23 ára gamall, alveg fílhraustur, klárstrákur
Og sýslumaðurinn, hann var alltaf að reyna að hjálpa þessum strákum, hann fer til Kaupmannahafnar og ætlar að reyna að hitta konunginn og fá hann til þess að milda þessa hérna dó sem hann hafði sjálfur dæmt. Og það sem hann fékk mildað í þessum dóm var það að það átti að heggva á hann höndina fyrst en það var til í að sleppa því, bara hálsöka strax bara. Hann var svo leittur gegnum hann Eskifjörð út á Mjóeyrina og þingaður niður á höggstokkinn og hogginn þar. Þetta er svakaleg saga. Hvernig leiðir þú varst búin að koma þessu frá þér einhvern veginn? Hvernig... Já, ég, nú er ég frjáls. Nú ertu frjáls. Nú er ég laus við þessa sögu. Já. Þannig að nú spyrir þið bara, hver verður næsta saga? Já, það er, það er ýmislegt í... Pípunum sko, ég er náttúrulega líka að klippa heimildamyndir sem ég finnst ægilega skemmtilegt líka og ég ætla mér að klippa nokkrar sem ég hef búin að taka upp og þarf að koma í hús. Mm. En ertu ekki með hérna bók í höndunum sem er sko bara efni í kvikmyndahandir? Jó, það er mjög myndræna lýsingar á þessu. Já, og það er, ég ætla bara að segja hérna smá, að ég sá hérna kafla sem heitir Tvær personur í koju. Já. Það er ástarsaga í þessu líka, þetta er ekki bara ljótsaga. Nei. Og það er föðurást sem skiptir hérna máli og þetta eru bjartar lýsingar. Það er verið að lýsa þarna, fólkinu hvernig það lifði þarna á Eskifirði og í Mjóeyrinni og svona. Og það er verið að veiða hákarl og breiða út saltfisk og annað slíkt sko. Mm. Þannig þetta er ekki bara sem sagt blóð saga. Ha. Nei. Já, það er bara einn leikstjóri sem er búin að spurja kvikmyndaleikstjóri. Sem er búin að spurja eftir þessari bókennaðis og ég veit ekki hvað það verður því en... Hver veit, sko. Já. En hver er lærdómurinn af þessu? Lærdómurinn af þessu, maður, það er sko... Mín niðurstaða er svo að hérna, Danir stjórnuðu Íslandi á þessum tíma og Danmörk er allt annað land. Það er allt annað lifnaðarstandard. Á þessum tíma þá eru komin konungshallir í þar. Og þryggja hæða hús og alls konar, að við erum ennþá í moldarkofunum. Mm-hmm. Og þetta með vistarböndin, það voru danski konungur að þrýst á hana því að bændur í Danmörku voru eitthvað erfileikum og vildu fá vinnukraft og ókeypis. Mm-hmm. Og það var þessu bara held yfir okkur í Íslandi, við erum alltaf þessi fólk. Mm-hmm. Þessar reglur og þessi lög, þessi dönsku lög og norsku lög sem var sett yfir okkur, þau pössuðu ekkit fyrir okkur Íslendinga, við erum öðruvísi.